Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá keén asó? Beggún bála asó bóli acá gorí. Allah pake alhamdulillah añára bála así. Toi aziya sámnottú Romzan aiyér, dui ek din for Romzan aibó. Toi Romzan ailé, Romzanor ruza óilde añára musolmanolla foroz. Toi ótolla añáráttu Romzanor ruzaré rakíle hoddúr fozilot asé, ar no rakíyaré zodi sári didde óile hoddúr oid asé. Ar Romzanor ruzaré rakíbolla, Romzanor ruzar mazé foroz ókkol asé. Híinoré zanibálla bóli aziya uzur loiyaré házir óiyi. Onorá beggúne diyanor sáte bidiyuwaré no taniyaré saiba bóli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Wa alaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Añáráttu diyan ekkán mosola zanito mone hoór, onottú mone fusár gorí loi faijjum de. Incáallah, loi fariba. Toi bad baki añáráttu to Romzan aiyér ze sámne, dui ek din for Romzan aiyér. Toi Romzan ailé Romzanor ruza to añára musolmanolla bóli foroz. Toi foroz óile ebar Romzanor ruza rakíle hoddúr fozilot asé, Romzanor ruza zodi sári didde óile hoddúr oid asé. Ar Romzanor ruzar foroz hoón asé, iínor ekkána gorí zanito mone hoór. One zodi ejazot didde óile onottú ekkán ekkán fusár loibálla bóli añí ki gorí. Incáallah, fariba. Toi Romzanor, zibá niki Romzanor foroz ruza asé, híbaré rakíle Allah pake añáráre hoddúr fozilotor dan goríbo, hoddúr fozilot dibo. Yían zodi Kuran hádisor rocnittú ekkána gorí dolilor sáte zodi ekkána gorí fúni faittám ze, añára bái boin zará niki añár bidiyuwa sar, ítarattú amol goitté ekká asan. Toi hé hotálla añára ekkána gorí Romzanor fozilot bari goríyaré ki goré, Kuran hádisor dolil diyaré ekkána gorí boyan gorí zana. Alhamdulillah. Ek lombor hotá óilde, Romzanor mazé ekkán óilde Romzan macor fozilot, ar ekkán óilde Romzan macor mazé ruza rakár fozilot. Romzan macor mazé ruza rakár fozilot beca beci asé. Ér bútore ekkán fozilot óilde, zará e Romzanor mazé ruza rakíbo, ítara jonnotor mazé ekkán estera dorwaza táibo, dorwaza yíanor nam óilde Roiyan. E Roiyan dorwaza yíanottú jonnotor mazé góli faribó. Ruzadar baade ar honíkiye Roiyan dorwaza yíanottú jonnotor mazé góli no faribó. Tar dolil óilde Sohíhe Buhári, Sohíhe Muslimor hádisor mazé aiccé, Rosúle hoiyé de, "إن في الجنة بابا يقال له الريان." Cúba sára jonnotor mazé ekkán dorwaza asé, dorwaza yíanoré Roiyan hoó za. Mani dorwaza yíanor nam óilde Roiyan. "يدخل منه الصائمون يوم القيامة." Kiyamotor din Roiyan dorwaza yíanottún ruzadar ókkol jonnotor mazé gólibo. Yar baade Rosúle hoó de, "لا يدخل منه أحد غيرهم." Ruzadar baade oinno honó manúic Roiyan dorwazattún jonnotor mazé góli no faribó. Ji cúkuriya huzur, alhamdulillah. Eddúr óile ruzar fozilotore, zará niki ruzaré rakíbo, Romzan ruzaré rakíbo, ítara jonnotor mazé ekkán estera bábe jonnotor doroza táibo. E híanottú zará niki ruzadar asé, tará góli faribó. Eddúr óile ruzar fozilot baiththá gorí buzí faijjí ze añára. Toi ebar Romzanor ruza zará no rakíbo, tarálla Romzanor ruza no rakíle honó oid toid óibo né ze, toi hían ekkána gorí zainto saái. Hoi, híanor somporke Allah subhanahu wa taala Kurane Kerimot hoiyé, "كتب عليكم الصيام." Tuáñrar uore Romodánor mubarokor ruzaré foroz gorí diya giyé. Toi fottí uggúa balega maiyafua, baleg morotfua, akela maiyafua, akel morotfuar uore ruza raká hoó de yían foroz hásiyote. Honó maincé e Romzanor mazé ruza no raké de óile, manúic íba forozoré eri donor karone kobira gunár mustahek óibo. E hásiyote manúic íbattún Allar azaboré faa foribó hámaha. Allah subhanahu wa taala Kurane Kerimot hoiyé, "إن بطش ربك لشديد." Allah hoó de, cúba sára tuáñr Robor dóra beca beci kothin. E hásiyote Kurane Kerimor aró uggúa ayatot Allah hoó de, "وإن الفجار لفي جحيم." Cúba sára zará fujjar ókkol asé, zará Allar ahkamoré fura no goré, zará duniyar mazé guná goré, ítaralla bóli hámaha jahannam. E hásiyote Romzanul Mubarokor ruza foroz de hásiyote, añára zodi Romzanul Mubarokor ruzaré no dóri de óile, añára fujjaror bútore cámil óiyum, añárattú jahannamor mustahek bana foribó. Ar añára Roiyan dorwazattún jonnotor mazé góli no faijjum, jonnotor mazé zai no faijjum añára. Ji, cúkuriya huzur. Eddúr óile ruza no rakíle óitoré buzí faillám na añára. Ebar zodi honókkan zodi héndilla dami jiníc óile dami jinícor ótun ahámiyot táke. Zendilla niki ruzaré rakíle manúic ókkole mani jonnot extra bábe dorozattú goli faribó. Héndilla hé ruzar hodún ki asé? Foroz asé de. Foroz gún zodi añára zani faittam ze, ekkána gorí aró asan óito de. Héndilla ruzar foroz sówan asé ze ar ki ki, híyan ekkána gorí bari mane zani faittam buli behtor óito. Alhamdulillah. Ruzar mazé diyan foroz. Ekkán foroz óiye de ruzar mazé ruzar niyot gorá. Dolil óiye de Sahihul Bukharir mazé aiccé, Rosule hoódde, "Innamal a'malu binniyat." Cúba sára tamam amol ókkol mu'tobor óibo de niyot ókkolor duara. Niyot mani dilor erada. Tóile añárattú buzá foredde ruza jehétu amol, ruza íba añáralla buli sóhi óite añárattú hámaha ruzar mazé niyot gorá foribó. Ítalla ruzar ek lombor foroz óiye de, ek lombor rukun óiye de niyot gorá. Dui lombor mazé ruzar foroz óiye de sube sadek óiye de yían tuloti bil góle foijjonto cómoi yíanor mazé ruza báñge de jinis ínottú nizoré basai raká, nizoré ruki raká, yían óiye de ruzar rukun, ruzar foroz. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ane Karimor mazé, "Thumma atimmus siyama ilal layl" en hoiyé. Tuáñra ruzaré rait foijjonto fura goró. Yían mani tuáñra sube sadekottú loti bil góle foijjonto ruzaré ki goittó hoódde, fura goittó hoódde Allaye. Endilla Qur'ane Karimor ayat íbar mazé asé de ki, "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri." Yar baade hoódde, "Thumma atimmus siyama ilal layl." Ayat íbattú sáf gorí buzí faillám de añára, añárattú sube sadekottú loti bil góle foijjonto yíanor mazé ruza báñge de jinis ínottún basi táa foribó, tóile añárattún ruzar dui lombor foroz adai óibo. E hasiyote ruzar mazé dui lombor foroz óiye de sube sadekottú loti bil góle foijjonto ruza báñge de jinis ínottú nizoré ruki raká, yían ruzar dui lombor foroz. Eddúr óile tó onorá buzí faijjó, ruza rakíle ki fozilot asé, ruza no rakíle ki oit asé, ar ruzar foroz ki. Iín huzuror zubanottú Kuran hádisor dolil diyé de, alhamdulillah, bicí cúndor gorí ar huzur ki goijjé, añáráre boyan goijjé. Endilla endilla boyan ókkol fúnibolla buli Allah pake añára beggúnore toiyar tákibolla toufik nosib gorók. Kiyólla hoilé córi mosala iínor zannon añára musolmanottú beca beci zoruri. Hétolla sámne zehétu Romzan aiyér, añárattú ruza rakíle ki fozilot, ruza no rakíle ki oit, ar ruzar foroz. Kintu huzuror zubanottú alhamdulillah, huzure bicí cúndor gorí Kuran hádisor dolil diyére huzure boyan goijjé. Eddúr óile añárattún ruzar uore amol goríbolla buli, ruza rakíbolla buli kafi. Zeddúr niki huzure ruzar fozilotore boyan goijjé, héddur óile ruza rakíbolla buli kafi. Ar ruzar oitore zeddúr niki boyan goijjé, héddur óile ruzare sári dibolla buli añárattú ekkán dilor mazé dhor foida óibo de, yíano kafi. Ar ruzar forozore zeddúr niki boyan goijjé, eddúr gorí ar ruzar forozore zodi amol goille ruza rakón gán añárattú ki óibo? Sóiyi óibo. Hétolla endilla endilla mosala mosila añára córiya alem ókkole boyan goríbolla buli Allah taala endilla córiya alem ókkolor hayatore daraz gorí dibolla Allar hañsé añárattú beca beci dua gorón. Eddúr óile video buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.